Kalaallit Nunaat alutornartorsuuvoq. Nunap 2 millioninik kvadratkilometerillip 81 procentia sikumik qallerneqarsimavoq. Innuttaasullu 56.000-iusut assut imminnut avammullu ungasillutik najugaqartiterput. Sineriak 44.000 kilometerinik takissusilik, minus 50 gradinillu appasitsigisumik qiianassuseqarsinnaasoq eqqarsaatigissagaanni paasinarpoq. Nukissiorfiup sulisuisa innuttaasut qanorluunniit ungasitsigisumik najugaqaraluartut ullut tamaasa innaallagiamik, imermik kiassarnermillu inuunermut pingaarutilinnik sullittarpaat. Illoqarfimmi pingaarnerpaatut inissisimavoq soorlu fabrikkit nakorsaqarfiit taavalu inuit sullitit eqqarsaatigalugu. Inuk minguitsuunissaa taanna anguniartuaannarpoq. Nukissiorfik Kalaallit Nunaat tamakkerlugu 440-nik sulisoqarpoq. Sulisut immikkut tamarmik sammisaminnik paasisimasaqarluartuupput. Silalu qanorluunniit sakkortutigigaluaraangat sulineq sungiusimallugu. Sulisut tassaapput ulluinnarni pinngitsoorneqarsinnaanngitsut. Soorlu Niels Ilulissaneersoq ullut tamaasa illoqarfimmi illunut suliffeqarfinnullu kuuinnartumik imeqanngitsunut imermik pajuttuisarpoq. Taamaattumik innuttaasut illuminni imeqassagunik Nielsi suleqataalu pinngitsoorsinnaanngilaat. Imertaatit uninngaluittorujuupput, apeqqutaanngilaq kina sulinersoq, ingerlatinniarsariuaannarpugut. Kalaallit Nunaata annersaa qaqqaqarfiuvoq inuilaarsuullunilu. Illoqarfiit akornanni aqqusineqanngilaq. Taamaattumik illoqarfiit nunaqarfiillu namminneq immikkut pilersuiffeqartiterput. Ingerlasuaannarnissaa, pilersuisuaannarnissaa tassa taanna uanga nakkutiginissaa taava taakkuninnga pingaartittorujuuvoq. Nukissiorfiit Kalaallit Nunaata illoqarfiini 17-iusuni nunaqarfiinilu 53-iusuni innaallagiamik imermik kiassarnermillu sanaartorluni pilersuivoq. Illoqarfiit ilaat tassaavoq Qaanaaq. Ukiuunerani imeqarniarneq assut killeqarpoq. Taamaattumik sikumik aallerlutillu aatsitsisariaqartarput. Taamaasillutik innuttaasunut imeqartitsillutik. Sikuminngaanniit nitattarnut aggartueqattartugut Qaanaamut. Taannalu aaggilluni ingerlanneqaqattarnuni aasauneranilu kuumminngaanniit ukua imeqarsiagut 2000 kubikmeterit aasaunerani immerneqaqattartut. Ukiulu abbaa imeqaqattarlutik. Nunarsuarmi sumiiffinnut allanut naleqqiullugu Kalaallit Nunaanni kiassuseq marloriaammik qaffasinnerulersimavoq. Taamaattumik Nukissiorfiup pinngortitamik mingutsitsinngitsumik atuineq, piujuartitsineq kiisalu nukissiutinik imminut pilersorneq assut ukkatarivai. Kalaallit Nunaata pinngortitaa ataqatigiinnermullu aaqqissuussaanera immikkuullarissoq nukissiuuteqarnerup iluani unammillernartumik annertuunik pilersitsiinnanngilaq. Kalaallilli nunaata mingutsitsinngitsumik pilersuinermut tunngatillugu maligassiuisutut inissinnissaanut periarfissanik tunisivoq. Ullormut pilersuisitsaatitaanerput kalleriinneranik imammilli taakkua piumasaqaateqarnerit tunngavianik tunniutsinnaagutsigit taava unamminartigisarput. Ullumikkut Kalaallit Nunaat seqernup qinngornerinik anorip immallu nukinginik tigooraanikkut nukissiornermik ataavartumik ingerlatsivoq. Ataavartumik nukissiornerup aningaasaliiffigineratigut uuliamik nunamut eqqussuineq annikillisarneqarsinnaavoq. Nunallu CO2-mik aniatitsinera annikilliserujussuarneqarsinnaalluni. Nukissiorfiillu nukissiutitigut pilersuiniarnerminni nunanit allaneersunik isumalluuteqarunnaassalluni. Sunaluunniit Pilersikkutsigu ila suliffitsinninngaanniit tulluusimaarutigisarparput. Imannak nakkangasitiginangu. Ukioq 1993 Nukissiorfiup ataavartumik nukissiuuteqarneq aallartisarsimavaa. 2020-milu nukimik atuinerup 71 procentia ataavartumik nukissiuuteqarnermeersuusimalluni. 2030-mi Kalaallit Nunaata nukissiuuteqarneq mingutsitsinngitsoq 100 procentimik atulerpagu, ikummatissanik nunat allaneersunik eqqussisarneq atorneqarunnaassaaq. Kalaallillu nunaat nunanit allaneersunik isumalluuteqarunnaassalluni.